Asina upu fala iau mo i tātou dai te nai le savalinga ale tunu le nei tai au o fia whaonga ina le autu o le nei vai aso e ona iai le tusi whaite waso le kalesia alo vape mai savalinga ia tasi walking in unity, walking in oneness. O lea ua outou le matiti ai se mea alofa e tasi. Ua ta ua mai outou ia te au e sa kelo e. Ua ia te outou misa. Mua koronito a lona whai upo e fitu, tau mua whai upo e fitu, ma le whai upo e sfutasi. Tau te le mātitiva I se mea lofa, ua longo mai a te aulo tau tau I misa. E ta mau a inga I mea lofa, tele taleni, ma le masino le ano mea wa umai le tua e whatumu ai le olanga mea o le tino ma mea wha le nganga ai whi ai nai le ata le nao le kale sia I korinito lea ua ta ua le tusin le paulo le manaia se senga male mole meo le ainga hoi lea fai pasi, fai taxi, fai lori ai tuai ana misa ele iau la sfulu el po la ia vau mele na le watupu le ne kalesia kornito ale kalesia le o masania I unta tomu I malo fai seso le la le nga ma me alo fo le tino ale mele wa tupu le kalesia o fai kengi fai ele talanga nga fai tonu le kalesia le li nga fa o paulo sa paulo nga fa o peteu sa ke fa nga fa o apolo sa apolo ma sa ke riso wa falo as fasi me al tangata ia ale kalesia ke riso e vai le bopoi le me o fai tangata o fai ele mu nga falo I tonu le kalesia tau tia le me o fai. This is the church of Jesus. It belongs to Jesus. Lewa mataona fai tangata as if it's their own. What a shame. Fai ele suenga lanu ile tino ke visu. Ale la ufa mele apostolo. Alfasidi. Oi Paulo. Oi Paulo. Oi Apolo. Oi Peteu. Ai na malingi se fasi toto sio matou e fa o laisis. Na fasa tauro sio matou. Korinito na fasa tauro sio matou. Wa lai ono to muli fa pea, mo to le mafa fa fe fa lo ai o le kalesia ke biso. Mai leo le apostolo Korinito. A fonga le mai o te le ia lu watu ia te o e fa ofo o so poto ma so wata mai ele me nga o wa kwai pe fa ofo o se le le o sa ulaunga le ai ina yo to sina mai ai a Paulo le ai ele me la no o watu ai tasia le me na lai no o watu ia te o Korinito o le sa tauro le kiriso full stop awale me nga le o watu ele se falinga o Paulo ele se falinga o Apolo o se falinga o Peteu o le sa taulo kiriso the cross of Jesus full stop the central message of the gospel says Paul. It has nothing to do with us human beings. Mai lo leo Paulo
au soe o te ai o yatu ya te outou ile suafa o tatou o li o Yesu Keriso ia tasi lautou upu. I beg you to have one voice, the cross. Galo o le sa tauro Keriso. Ona le ailo leo ni masenga ya te outou ma mauai mo lautou mau poponga. See? Well, as long as we have one word and one message, le message ma le upo le tala le lei o no to sava vani loa lea le tasi ma le whare whani. Sa mo le tunu o maona ta oto na whawai e le whangota sango le ngole ai seisi. Fautuanga le tala le lei le nei tae ao le usoe. Lau sabalinga i tasi. Lau sabalinga i tasi. O le mere sa mo e miti ai o tātou tuana, lai ona lātou tū le tū. I le tala le lei a Yesu Keriso ma lātou talia ia tasi. Nā lain whātūl ma lo tū tō tasi. E whāwai le tua ma le sā tauro le Keriso manu malo. Le upu le tasi na mana o ai o tātou matua. Tasi ai le tātou savalinga. E fia tau sanga e o iai le malo Samoa. Mau popo am whewhani. Mai le tua sivi e o le alititai, ua mai o io na ta oto upo le tunu. Tele le atamai, lo loto le tofa, ai tau tuana mao e Samoa. E ngā o le ka ape ale me o iai. E au noa ma le sa tauro Keriso. Ka ape. Au la sa tauro Keriso. O le loto maulalo. O le anga malu. O le fetau siai. O le fealo lo fai. O le fealo fani. O le feo iai. O le felango lago mai. O le ori. O le file mu. O le amana ia leisi. O le fa maoni. Ma le ami o tonu. Ma le ano isi ma o mea. O le tala le lei wa uma o le tātou iloa. Yo le. Se ma se iso ia se kalpi pelo si. Yo ia. E ke loa kuai o le a linga o ngai whaamtalanga e whai mai. Ma fōlinga e pei ai mo i mea e whai mai. Ke loa ma mawa kuai o le pelo ma le kuru. E le si toi na o le matunu. Ngā mea le ngu o mōri e le whai whangaia. Ma singo le ngu ngai fai ani le whangaia mai. Au sunga e le ai, tamai le ai. Wa fiu le ngu e vamsi. Kali ai le ai. O mai lor kua le ngu wha ku lor kua. Soli. Sei kali mai fasi. A kongi le whangaia, o le ali li mai whao. Wa merka la le usu tama e kongi le kamukau. Wa merka la le kua. Se fulu wa umakua. Se lau mau whalawa. E ke fiu ai pepelo. E loa kua i uforingo molongu. Samoa e monguia ka penganga o le sapati. Sa ungi fia le aso tai ao. Ia manuia lau savalinga i le nei aso. Whapea hoi maleanga i atu i le unga o le nei tausanga. Ia taitai tātou le file mua Keriso. Malona sa tauru. Ona maua le i tātou. O le manuia mai a teia. Me ia teia pēlo na vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Pese iwa sutasi o le a tātou pese ai.